Виҫӗ ӗмӗр саккуна пӑхӑннине тимлеҫҫӗ. Раҫҫей прокуратури йӗркеленнӗренпе ку эрнере 300 ҫул ҫитрӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑру эрнекун Чӑваш патшалӑх филармони ҫуртӗнче иртрӗ. 1722-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн 12-мӗшӗнче Пӗрремӗш Петӗр патша ҫӗнӗ патшалӑх тытӑмне прокуратурӑна хута ярать. Ӑна ятарласа саккуна пӑсакансене явап тыттарма йӗркеленӗ. Пӗрремӗш генерал-прокурор пулма Павел Ягужинскине шаннӑ. Петӗр патша ӑна пурне те куракан куҫпа танлаштарнӑ. Ун урлӑ Раҫҫей пӗрремӗш императорӗ патшалӑхри пур ӗҫе те пӗлсе тӑнӑ. Виҫӗ ӗмӗр иртрӗ пулин те прокуратура ӗҫченӗсен тивӗҫӗ улшӑнман, хушӑннӑ анчах. Пӗлтӗрхи ҫул ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ачасене хваттерпе тивӗҫтерме тӑрӑшрӑмӑр. Ҫавӑн пирки суда тавӑҫ тӑратнӑ. Ҫичӗ тавӑҫ суд пӑхса тухнӑ, вӗсенчен тӑваттӑшӗнпе хваттер панӑ. Хамӑр ӗҫре эпир административлӑ майпа пӑхӑнман пуҫлӑхсене ответ тыттаратпӑр. Валерий Алексеевич прокуратура тытӑмӗнче чӗрӗк ӗмӗр ытла ӗҫлет. Ҫынсене пулӑшасси тӗп вырӑнта пулмаллине калать Ҫӗрпӳ район прокурорӗ. Кашни ҫивӗч ыйтупа тӗплӗн ӗҫлемелле, палӑртать вӑл. Чылай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн иртнӗ ҫулта Валерий Гришина Раҫҫей прокуратурин ветеранӗ ятпа чысланӑ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев.